Pangyang mahita. Puji-pujian mardongan mauliati Tuhan di sobahor rohanami na pungon tuado pammo na sun badiay dipakilalahor rohanami doa si doh dinggan di basam na totong mangiring-irik tot tinang pamatang nami marhahi pasod dohami ali Tuhan di bagasan sa mingguon diak kana mangula akkau laon nami bina marragami tarlumoi mali Tuhan di bagasa tikyon di pataru asini roham hami tu bagas corom na badio di parsauran nami mamuji pasangap warmu na badiai ali Tuhan di batama nami pasu-pasu ma parsauran namion bigima edde pujian nami nang tangyang pangiduan nami asa gabiya le Tuhan pilihan nami nau marga di julum nabadiai pasangap warmi ali Tuhan. Ali Tuhan de batama nami marpungudo hami di son ruasmu. Sian naposo ama dohot ina nang lansia. Asiro ham ali Tuhan Roma homarhiti todim tod di perbadia. Dinalaho mani roy roha nang pikiran nami. Dinanang manangihok kami marhiti habonaran ni hatam nabadiai. Atong ali Tuhan radido hami manangihon hatam dikijangi saluhut ali Tuhan jumolo hami urasien seseluk na dosa pangalausion nami di hatam nang dipatikmi asa tamah hami romar sobatuho jala tamah hami hasahatan niragam di pasu-pasu migad dan inang pinasa mutu hami ganup mangasahon kuarnya nakmu Tuhan Yesus Kristus calo matangiang pangiduan namion amin. Horas madihita manginang. Mau diate madi Tuhan. Buhita pajupang muse di bagasa tikyon. Songon naung yatur honni resokta. Pertukaran mimbar di resokta HKBP Bonang Indah di tahun 2020 nomor. Molo songon hamira tak pola bepatad dahot diri. Alana ngagak sirik kami tuhuriata bonangon tak pola songon buru nami nakaning songon nakaget tamu horas nete agak nyaring ide jinga inangipe ngeter biasa harus lantang jala songon nadok songon na agak songon na cerah musik ide tujuan ni ide nangka kebetulan buru nami mesti nasida teh nah jadi songoni majo dihamu ama nami do ina nami danga pola iktor sesahnya tu pokok ni jamida teh adong ko pendahulu kan tar songone de kan adong ko intro kan intro lirik baru rap jadi di narohan nami di bagasan tikyon boy pabotohonon nami bahwa dangna masa dihita madok mauliati tu adopani Tuhan jala puasa ikon hari minggu selisa minggu ikon merlaba do hita narotusong jemulo merminggu berarti merpunguan ni halak Kristen manang HKBP halak Batak memuji do pasangap debata di bagas coro di bagasa dame dohot lasni roha gitu kan memuji debata di bagasa dame dohot lasni roha berarti dang adong bedison naso mardame do naso las rohana kusudi do hita mardame do las roha do akka ungutungu idotto dang adong bison nagalau sonari di kota bolok do galau moloro tu bagas coro alana hari mingguon marpungu hita mamuji do pasangap debata di bagas dame dohot lasni roha do ido kucina taong nasingat to berarti dison anti galau do ido kan no galau dame do lasni roha yes ido to eko ciri ido to ngolo warga gereja dah nang murung ido kan jadi mau lihat ma dihita salukna ba hami majo makata isanona teh ala memang hami do marjamita kan molo tunggal usamuna pe ali di bagas rohmuna bada nang sapi mullo bate jadi
Ima sonari jam 11:05 pengot tamua mulu agak terlala bate. Oleh sipata lupa ibatiki, gitu kan? Jadi asa cengli hita, hamu pe damai sejahtera, kami pe damai sejahtera. Songon ini memang songon perjupota. Jadi molo guarhu situa Hasan baik sianipar. Itu kan? Hasan baik sianipar. Adong baik nih. Jebolu sukun hala Arab, aduh lapatani Hasan niku. Baik ina. Berarti baik-baik di berarti ya. Indonesia baik, di Arab Hasan. Berarti Hasan baik sianipar, berarti baik. Berarti harus baik. Ikut siswi itu guarhu kan? Berarti perjuang ko didang adong alok portibio. Oleh saya do. Ale maralo ale si terus jonok. My wife. Sini ngai tokar. Boru terus no to break na somarem. Sodo inangnya teh. Jadi sipato lebat tokar di belai cimardung ale hataku mete. Ai buama dagtagama ale sampai sonari nang arong kopi alok kuah ale dang mangeluli alo awate mangeluli dongan do. Jadi naing masongoni hita bolotuk pe maralo itur marula kulak ido say dokon parende parrohasi mula kulak inna unang dendam taride. Jadi ima jo manginang songon pa tinadata di bagas tikyon ahado natataru tu bagas joron aku natataru teh durung-durung go dak polai dia de bata. Natataruh tu bagas coron rohatai. Roha dohot pamujiotai itu debata. Jadi tajaga marohatai menakan ikon dame dohot tasni roha. Natabuan mula kaha nung dame hitalas rohata pasu-pasu ni debata. Jeung nang itor mampir hita di lapo ate. Gebitu lapo ido nu pasu-pasui. Ido te mula segernya kutuja budo bonota pasu-pasui. Ate. Jadi mulai ate madi hita. Songot turpuk jamita naung yaturhon ni huriat HKBP mana tersurat di sadap Filipi bidu 2 ayat 5 sahat rodi ayat 10 sadap. Songonom ma hatana. Songon parrohaon ni Kristus Yesus ma parrohaon muna. Atik perupa ni debata di bana dada songon na nidubu dirajumi rohana tudos nai tude bata usahami ay onomi museng atik perupani de bata di bana dada songon na nidubu dirajumi rohana tudos nai tude bata di rumari do dirina jala diselukon rupani hatuban gabi sumat tu jolma do ibana jala rumang jolma do apot di ibana di patutoru do dirina nagabe pangoloi do ibana pai mamate pola tung mate tersilang alani ido di patibo de bata ibana jala di basa-basa tu ibana goar na sumurung asa nasa goar asa sobatu goar ni Yesus nasa ulunitot na di banua gijangi dohot na di tano nang na di toro ni tano jala asa nasa na marsuara marhatopoton Yesus Kristus do Tuhan bahin hasangapon ni debata ama olat ida sahatna. Jadi sonari masuk mahita tu minggul palmarum ubereng nakaning bahwa dalanon dihiasi oleh bunga palmarum. Jadi palmarum namar lapatan mare-mare mulai yau jaha dijadikan ni minyak goreng palma oil berarti sejenis tu palmarum dok kelapa sawit liakna itu kan palma oil berarti palmarum jalehiado bahasa sejenis ni palma ditanam di jalan-jalan bulepat manak perumahan molo lipo kan begak doi hira sejenis ni palmai jadi buduina marahan oksigen mengeluarkan oksigen na maksimal jala dinggado tu ahaning udara jadi memang mertudu-tudu sudi akan apinatupani Tuhan nang pitu hita jolma
sangat berguna do. Dia mu amanami do inanami ima palma napa ngotok kita. Ima perjalanan ni Tuhan Yesus sian Betania manang bet pagi neng nako imana tu Yerusalem, dia mau memasuki bait suci. Mungkin ra di minggu-minggu aka nalewat nunga ta atusi tentang palmarum. Yesus menaiki seekor keledai betina. Dan setelah mau memasuki huta Yerusalem, dia disambut oleh orang-orang Israel, apalagi ina Hosana, Hosana di pasu-pasu manaro, di pasu-pasu manebata ido kan, manginang di pabain aka abi tudalan, di pabain dohot mare-mareo. Laho menyambut Yesus yang menunggang seekor keledai betina. Sonari ahado perbedaanna tu hajol maut sonario. Ahado tudu-tudu nanai si pasaton na Yesus gambaran itu hita di Minggu Palmarum. Ada orang sosahat kita tutup jamita. Yesusi nabatadahon toruk niroha. Dia adalah raja. Nah kaning di topik takan Yesus adalah Tuhan. Yesus adalah raja. Jesus King of King. Raja ni salu raja do. Alai mana marsihudul di keledai. Dang ai molo raja marsihudul do di kuda do to pasatongam. Itu kan disambut dengan karpet merah. Mulai mana dah? Di haludi. Ipe musi buru-buru. Itu kan ngahaludi buru-buru musi kan. Itu menunjukkan kepolosan dan kesederhanaan ni Yesus. Iben na di jamitai di patu toru do dirinya. Ima songon minggu parningotata di bagasa cadarion alana tu arena nengro masuk mahita tu pasien. Masa-masa panaunon ni Yesus adorang so tersilang manang via dolorosa. Dia berdoa di taman Getsemane, lalu ditangkap, diadili dan dipersilakkan. Jadi Minggu Palmarum di bagasa sadarion na paingotok kita. Asa gabiti rua Yesus di kita di toruk ni rohana nang pe imana anak ni debata. Di hamua manami doh inanami ima jo tarsingot tu Minggu Palmarum. Ala anak pola ditaringoti di konteks ni jami tata manang di ayaton tarsingot tu Minggu Palmarum. Ala sesuai do topik do tema ni minggu ta ido asa gabe di arbiso kami tarsingot tu Minggu Palmarum. Sonari saha mahita tu Filipion. Surat ni Apostel Paulus tu jemaat Filipi. Tentu meladok surat pasti ada sebab dan akibat. Saruba do na jolo molo mangarati bani baca surat tu na tuwe-tuwe. Mandapoton na pinarsangapan na tua-tua niba. Ya hami hipasdo, Bapak kirim jo hepeng. Laho mak bayar kontrakan. Kan itu anu geus abiga na kan? Lah mak bayar kontrakan ala urang iba hepeng. Itu kan? Adong go moladong sesuatu hal pasti ada sebab dan akibat. Ima kausalitas. Adong go sebab dan akibat na kan? Moladong perbedaan. Nadong go sebab akibat na kan? Adong persoalan itu kan? Tak mungkin marsoli bolo diri sendiri, enggak mungkin itu. Jadi ope surat ni Apostel Paulus sodo adong go penyebab na puasa dikirim mana tuhuria Filipi. Itu sebetulnya. Molo menurut akan sejarah dan menurut tahu dah, apa na tonggo mengaluli sumber. Menurut sejarah, dia betong latai bagan menurut sejarah inna bahwa Apostel Pauluson menulis surat tuhuria Filipi waktu dia masih di penjara di Roma. Alana julu dimusuhi do. Jadi sebetulnya molo tarimangi akka rasul-rasulon, akka misionarison, akka penyebar firmano, penyebar injilon, dan dia nata tahu sebetulnya di huriau. Dan dia
Apostel Paulus dipenjara berapa kali. Petrus do hama matena be, sangat sadis dan mengerikan. Ada yang dibunuh, ada yang digantung, hola mapartahaton guarni Yesus do Injil. Apalagi na di Indiai, I have decided to follow Jesus. Ido sarang edday. Alaniaha, olo doho mangalepason agama mon inna raja kan molo dangolo ho usia istrim. Dangolo usia istri nih. Olo doho meninggal hon Yesus mi molo dak usia anak mon. Teta imana Yesus nih. Salinai olo doho dangolo. Gabi nama dokonipe gabi mengikut Yesus. Ido sadonge. I have decided to follow Jesus. Ihutonoku do Tuhan Yesus. Dangoloa sumurut be. Molo tedeho ni secara na tangis lo itu sebetulnya. Itu kontak do penyebar nasihat India itu hita. Alai tedeho secara benar-benar. Ihutonoku do Tuhan Yesus. Gitu kan? Salib di depan, dunia di belakang. Salib di depan, dunia di belakang. Salib di depan, dunia di belakang. Itu saksi ni mana toh? Kristus di depan, dunia di belakang. Mampu dah kita odot toh. Tentu kan? Alai Tuhan namanya mampukan kita. Jadi ima manginang nak kaning sebab akibat ni Apostel Paulus mengirim suratom. Na burjudo perhuria Filipion tu Apostel Paulus. Diurupi menai mana secara finansial tiki menyebarkan agama Kristen doh di penjara mana. Diurupi perhuria Filipi. Dohot na patuguhon haporsiaw ni par Filipi asate tak burju. Doh martur ni roha. Jadi di imana dia Filipi di penjara. Per Filipion na burjua tu awak. Aiko bainok kudu surat. Mandapoton na pinarsangapan pimpinan gereja Filipi. Mauliate madihamu ala diurupi hamu doa tiki di penjara dohot para raton barita nauli. Jala asa tuguha porsiamuna. Jala martur ni roha hamu songo Yesus. Itu tujuannya Apostel Paulus pasahaton suraton. Jala doh isina pinatazahaikan songon parrohaun ni Kristus Yesus ma parrohamuna. Itu kan? Hendaklah kamu dalam hidupmu bersama menaruh pikiran dan perasaan yang terdapat juga dalam Kristus Yesus. Songon parrohani. Memang nian susah lah ya songon parrohani Kristus Yesus. Alai manang nabo HP, teladan kita kan Yesus. Mau tidak mau itu harus kita tiru. Nangpe subuh kita tiru. Jala nabiriku musi atik perupani debatai bana dada songon nani dubu dirajumi rohana tudus nai tu debata yang walaupun dalam rupa Allah tidak menganggap kesetaraan dengan Allah itu sebagai milik yang harus dipertahankan. Nang pe debata rupani debata di Yesusi alai dang dianggar honi manai dang dianggar honi. Tidak dari mana mau menjadi manusia. Makanya Yesus disebut 100% manusia dan 100% Tuhan. Itu tong. Jadi apa molo tabereng di portibi. Holo nanak ni apa au misalnya holo nanak ni kepala desa. Ngabuti yang merdalap kan. Jangankan bala mana ni pejabat. Itu kan setabi. Bodoh tabereng. Molo adonggo tiki di bandara kan. Ala ditegor maskapai mana? Saya kan istrinya DPR, di mana kan? Adong musi di sana. Saya kan anak jenderal. Ali Yesus sedang songoni. Songona dia onomon yang walaupun dalam rupa Allah tidak menganggap kesetaraan dengan Allah itu sebagai milik yang harus dipertahankan. Dan yang enggak imana sebagai Yesus itu. Ajol biasa dalam puasa. Ima aham apa ini? Ima kesetiaan di Yesus. Kesetiaan terhadap apa yang sudah dinubuatkan oleh nabi-nabi. Ikut terjadi di sudah. Dia mau menami do inanami, taturut conalana koma do dia ya ono molo di bahasa Indonesia.
yang harus dipertahankan, melainkan telah mengosongkan dirinya sendiri dan mengambil rupa seorang hamba dan menjadi sama dengan manusia. Hamba ya, pangurupi do kan? Mana lebih tinggi hamba dengan majikan? Majikan do kan? Pelayan hamba. Uti bodo ruas yang pelayan. Kami kan pelayan do para lado. Berarti uti bodo kami ruas. Hamu ruas itu. Sadar rawisi. Ido rela dawalo tijang ibu di asal mahudur ruas. Hidup dalam kami pelayan do gora kan? Yang datang ruas kan yang dilayani. Lebih tinggi yang dilayani daripada yang melayani. Songonima Yesus on. Itu kan? Roh di mana sebagai hamba, bahkan hambai lebih terus yang pengurupi. Merdala pemolo dalam sistem kekeratonan dan bui tiga ngesok. Ima dianggap di mana kan? Melainkan telah mengosongkan isi dan mengambil rupa seorang hamba dan menjadi sama dengan manusia. Berarti hasil repon roh. Dihamu amanami do inanami nahi naholongan di bagasan goarni tu hatta nang naposo bulung. Ya naposo bulung agak sedikit kulihat tidak apa-apalah ya. Jadi tersingot tu konteks ni jamita tahun hasil repon ni Yesus. Tatoruco namanya melainkan telah mengosokkan diri sini dan mengambil rupa seorang hamba, dan dalam keadaan sebagai manusia ia telah merendahkan dirinya dan taat sampai mati, bahkan sampai mati di kayu salib. Berarti hasetiau ketaatan. Ido amanginang. Jadi di ngulu taupe namar huriope ketaatan do sabutullah. Ketaatan do kesetiaan. Bahasa hudokon molohita HKBP setia mahita tu HKBP. Molohita kor amasion korama setia mahita tu korama. Molohidok latihan roh mahita latihan. Molohita kor ina kamis setia mahita tu kor ina kamis. Molohita kor ina debora setia mahita kor ina debora. Asa boha asa dinggan perdalan. Molo 20 do anggota ni korama HP naropi tu halak. Wah amat carhan nih. Saruba do kan? Jadi sebetulnya kesetiaan harus mau berkorban. Tidak ada yang setia kalau tidak mau berkorban. Buasa masuk kita. Itu kan? Kenapa kita jadi HKBP? Tanggung jawab dong. Semua Yesus kan setia di mana tanggung jawab dong. Jelas detong dah. Kalau kita masuk kita tanggung jawab lah. Itu. Bahasa itu mocok atong. Jadi ada istilahnya dulu. Saya tidak akan pernah absen selain daripada sakit dan mati. Ngiri kali ini. Ya kan? Saya tidak akan absen latihan kor di Amasion kecuali sakit dan ngiri kali ya. Agoi dari krar alai mang nawape. Asa dengan alaniaha. Tuhan itu senang dipuji. Dipuji dengan apa? Himne. Pujian. Itu kan? Beda de tau denai luaran. Beda de kori. Bahasa komersual ada 224. Makanya dibilang di Korintus, bernyanyilah dengan roh, bernyanyi dengan akal budi dan bernyanyi dengan roh. Berdoalah dengan akal budi dan berdoalah dengan roh. Antara bernyanyi dengan berdoa suatu kesatuan yang tidak bisa dipisahkan. Kemuliaan begitu. Jadi unang atong. Martangia ko di bagasan pikiranmu dohot jiwa martangi yang mahu di bagasan todi. Marede ho di bagasan pikiranmu marede mahu di bagasan todi. Hidot tong dah. Jadi kau tengok dia tu, sering kau dokon ni, ibena dokon latihan korpe kita manginang bagian dari ibadah. Bahasa udok songo ni, dipuka dok tangiang, nate deo pe bemuji Tuhan. Jangan dong marmem latihan ko. Alana namar Tuhan undang margay songo na udah.
Marhabia, ikon marhabiara do sabutullah tita. Ikon adu do tadu hita nama Tuhan on dang boy ta gabe alana martikki do sude martikki do kan martikki do na di gereja martikki do na di luar jala adong go inganan na di mana hita beda do hita di gereja do di mall do di ruang sekolah minggu beda ikut libur labak do suara tarison daripada di ruang sekolah minggu karena ini kita percayakan bait suci bait Allah jim ko solabok be suara tarison dia be hita labok dia hita labok, mau solabok biar satai gereja, nggak mungkin. Mau di mana kita? Rumah yang kita percaya bait suci adalah gereja, itu kan? Adong biar selain di gereja bait, nggak mungkin mall, nang tenda, mungkin ada. Jadi ikut disodo hita lebih menjaga sudah akahawomion nasian dia kata. Di hamu amanami do inanami 20 menit, 10 menit, nah emang inang date 20 menit. Dia mua manami do inanami songon turpuk jamita di baga setikyo sabutullah kesetiaan do toruk ni roha ido amanginang jadi molo tadok nakaningan bahwa Yesusi anak ni dematado alai di patutoru do dirina marroha setia sahatu namate menanggalkan kesombongan rela menjadi hamba untuk melayani dengan mengambil rupa manusia. Jadi imana kaning beda do hita jolma ya. Jolma ini dia identik dengan haportibion kan. Imana hodok konika ada contoh na kejadian di bandara. Ditegori mana saya anak DPR. Ya kan? Berarti itu di tahado. Dia gicak ke dorohana kan? Isai mana? Tartaku isan, saya anak jenderal ini kan. Tapi Yesusi, imana do Tuhan, dang oleh mana songoni. Jadi idona naing si tirota si Yesus, sedangkan Yesus sendiri maturut ni roha. Apalagi siapalah kita di mata Tuhan? Siapalah kita di mata Tuhan? Ido amanginang. Jadi sebagai nung martorok ni roha Yesusi nung setia imana alana ikut dalanan do sude apa yang telah dinubuatkan oleh para nabi nubuat nomor 8 suatu kejadian yang sudah diberitakan lebih dulu dan akan terjadi dinubuatkan jadi ope nung dipatuduhon Nabi Zakaria, itu kan? Zakaria si dari orang salah teh. Maria si tutu maho ale boru Sion, marolopolo maho ale boru Jerusalem. Ida naroma rajam tumoto partigur doi mana jala marsihudul di anak ni halode do di anak ni halode ina. Modak salau Zakaria sia. Nunga ditonahon Nabi Zakaria najolo sebelum Yesus lahir bahwa Yesus ini akan memasuki kota Yerusalem menaiki seekor keledai dan itu terbukti sekarang. Jalaido na so terbantah ni Yesus dia harus setia sampai di kayu salib. Boasa habis siani mana sian Yerusalem langsung namai mana musim mulak tu Getsemane. Lau martangi yang tu amanai. Ainu ngada po betikina takupon namanai mana. Itu kan? Anong di pesen kan? Di si mana martangi yang mana di Getsemane martangi yang na. Bapa, kalau bisa ambillah cawan ini daripada aku. Amang mulubui. Pesiding ma si tawonono sianau. Alai dang lomokku. Lomong mana jadi. Buasa. Jadi molotazahado di Lukas 44 ayat 22 menang 22 ayat 44. Namartangi yang Yesus di Getsemane. Keringatna mengalir seperti darah. Molotajaha berarti pecah pembuluh darah kapiler. Pembuluh darah paling kecil karena pertentangan jiwa Yesus juga merasakan sebagai manusia
bohado baino kumanao na citon. Iko persilakonon namau. Dia berdua ada mungkin pertentangan manang kontradiksi dalam diri Yesus sebagai manusia. Sampai mana martangyang marcapur mudar ma huduk nai. Gitu kan? Ibina sampai di mana? Bapa, ambillah cawan ini daripada aku. Alani borak ni si taono nido pamerengan ni Yesus. Dalam memang itu harus terjadi. Jadi dihamu amanami do inanami asa memang mulai sonari minggu-minggu palmarum baboy majo pangaremot diri ate. On pangaremot diri ala naing masa-masa panon ni Yesus satu na tersilang panon ni diri menjaga emosi, jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan sebab dari situlah terpancar kehidupan. Amsal 20 ya teh. Jadi molotuk pe agak songon namurahi ta adong si pikirata taingok ma minggu-minggu palmarum tau ruima. Sampai nong Jumat Agung dohot marulaon nakohom. Songo dia sia sebagai upah Yesus mendapat ahama upah di Yesus di hasatiaon nai. Tajama manginang dia sia. Itulah sebabnya Allah meninggikan dia dan mengaruniakan kepadanya nama di atas segala nama. Allah ni kesetian nai dilehon amanai do tu mana sadagoar nau muli sian sude goar. Sadagoar nau muli sian nasagoari. Ede nomor 453. Buku ede 452. Goar ni Tuhata Yesus ido nau muli. Ima dilihat debatati mana sadagoar. Jedang adong nau muli goar di Portibion selain ni goar Yesus. Goar na sumurung. Na pedua na melihat di mana muse supaya dalam nama Yesus bertekuk lutut segala yang ada di langit nang na di Portibion. Ikut sobado tu goar ni Yesus nasa uluni tot. Semua akan bertekuk lutut kepada Yesus. Dang adong nasing. Ikut soba alanon bahasa tarwingo to. Om liturgiku kelas 5 SD. Asa sobatu goar ni Yesus nasa uluni tot. Alana tot na itu terhingot. Uluni tot na gesong nasinya kan. Tapi hujaba Indonesia supaya dalam nama Yesus bertekuk segala yang ada di langit dan yang ada di atas bumi dan yang ada di bawah bumi. Iko soba manangise. Jadi bangga dohita bertuhankan Yesus. Bangga mahita di sini amanginang. Nawatnya puri dan segala lidah mengaku bahwa Yesus adalah Tuhan. Ima topik ni minggu di bagasan sadario. Jadi berhubung ado kan hebat doa KBP kan sian awal satu akhir saling berkesinambungan. Nah kaning topik ni minggu di jahon Yesus do Tuhan. Sonari di penutup ni nat tahun dan segala lidah mengaku Yesus Kristus adalah Tuhan bagi kemuliaan Allah Bapa. Ima amanginang songon jamita di bagasan mingguta sadarion. Atong dihita salutna amanami dohot inanami. Molo dihasiaton ni Yesus di leon amanaido tu imana sada hak otoritas. Sada goar no muli jala sudi ikon bertekuk lutut marsobat imana jala imana do sudah lidah ikon mengaku imana sebagai Yesus. Alana didok audo dalani audo hasitongan las audo arte didok Tuhata Yesus audo dalani audo hasitongan las doha ngolua. Akulah jalan, akulah hidup, akulah kehidupan. Gitu kan? Jadi komerhiti mana do? Ima di patotu di ayat to.
Yesus Kristus adalah Tuhan, tidak ada yang lain. Jadi ima manginang molo songoni nanaing si pahusorota alana kesetiaan. Molo tajaha Alkitab murid di antara 12 yang setia tetap setia kepada Yesus adalah Yohanes. Itu. Makanya Yohanes dilihat di mana penglihatan di Pulau Patmos, alani kesetiaan. Gabe Yohanes na setia mahita. Ate, setia mahita mengikut Yesus. Alejulu perjulu maju hita, Yesus do perjulu ate, baru setia marhaka BP, setia markor do setia akan asih. Setia maju hita perjulu tu Yesus, setia marhaka BP, setia markor, setia tu rumah tangga dan segala macam. Setia sampai mati. Tuhan Yesus memberkati. Partang yang mahita. Maulia tema Tuhan di asini roham nunga hutangi hok kami hatam marhite ima apostel Paulus napasahaton barita nauli tuhuria Filipi. Imale Tuhan dinapai ngoton huriam asa totong mato ni roha marhasere pon ni roha jala porsea totong mangihuton Yesus raja ni huriai. Ale Tuhan de mata di parhatopot roha nami do hola Yesus do Tuhan nami jala ido Tuhan nagabe dalam nami manopot hanguluani atong ali Yesus Kristus Tuhan nami hatam nong marsaringa di tonga-tonga nami di bagasan tikion lopok komai tu roha nami be asabui peopon nami songon napi neap ni si Mariai jala pahuso-husoron nami di bagas roha nami di tiki ngolu nami jala ulahonon nami di ngolu nami siganu pare atong ali Yesus Kristus damemi na sumurungi nunga hujalo hami di bagas tikion mardame mahami nang dinalau mula stokina tu bagas nami be totong mangihuton asi dohot tolong pasu-pasu maruasmu di tonga-tonga ni huriamon sian namenek satu nama gudang sian persikola satu naung parkarejo oleh Tuhan homa nama masu-masu salut nos mudiaka panggul miton ningoluna nang hami situa-tua oleh Tuhan totong pasu-pasu hami asanggia margogo hami di nama ulauna kalau nami nama ragami nalau padimudimuton akaya nakon nami na pulanam tu hami asa anggiat oleh Tuhan marhiti sian aka parbuini na niula nami bain las rohanami jala hasangapon di kuar munabadiai pasu-pasu masalukna ka timni huriamon sian salukna aka seksi do aka namar na melayani oleh Tuhan di tim musik do aka nasing pasu-pasu manasida asanggiat talenta na nileomu tu nasida gabi hasangapon di guarmu jada dapat pasu-pasu mana tidak di ngoluna atau ngale Yesus nang dihami aka parhaladom nang amang paditanami di tonga-tonga ni huriam pasu-pasu manasida nang aka keluarga atau ngale Yesus Kristus Tuhan nami dinalau mula piami siatonga ni bagas coromon tuinganan ni be anong homa napa tuhami di bagasan dame dohot las ni roha kalau nangasaon kuaramu Tuhan Yesus jalo matangiang pangiduan namion amen.